Leçon 3. Les copains. Écoutez et regardez. Listen and see. Salut Manuel, tu es anglais? Non, je suis français. Et Caroline? Manuel et moi, nous sommes français. Voilà le professeur. Le prof, il est français. Les verbes. In French, as in English, verbs are conjugated to match their subjects. That is, a person, thing, place, or an idea. But the conjugations are a little different and sometimes irregular. Verbs are called irregular when their conjugation changes with each subject. Verbe être, to be, irregular verb. Je suis, I am. Tu es, you are. Il est, he is or it is, masculine singular. Elle est, she is or it is, feminine singular. Nous sommes, we are. Vous êtes, you are, to adults or to several persons. Ils sont, they are, masculine plural. Elles sont, they are, feminine plural. Note, je, tu, il, elle, nous, vous, il, and elle are subject pronouns. Écoutez, observez et répétez. Listen, observe, and repeat. Une bouteille d'eau. Une boîte repas. Un garçon. Une fille. Un tableau. Une fleur. Une école. Un chapeau. Un ballon. Un taille-crayon. Un stylo. Un livre. Une trousseau. Une gomme. Un cartable. Une règle. Un crayon. Un cahier. Les articles indéfinis. Indefinite articles. Indefinite articles refer to an unspecified person or thing. It is similar to a, an, or one in English, and the plural is similar to some. There are three forms of indefinite articles: un, une, des. Un crayon, un stylo. Une règle, une gomme. Des crayons, des stylos, des règles, des gommes. Un is a or an, masculine singular. Une, a or an, feminine singular. Des, some, masculine and feminine singular. American. American, masculine singular. Americaine. American, feminine singular. Anglais, English, masculine singular. Anglaise, English, feminine singular. Aussi, also. Un bas, stocking. Belle, beautiful. Une boîte repas, tiffin box. Une bouteille d'eau, water bottle. Un cahier, notebook. Un cartable, school bag. C'est,
this is. Ce sont, these are. Des copains, friends. Un crayon, pencil. Une croix, cross. Un feu, fire. Français, French, masculine, singular. Française, French, feminine, singular. Un gâteau, cake. Une gomme, eraser. Indien, Indian, masculine, singular. Indienne, Indian, feminine, singular. Italien, Italian, masculine, singular. Italienne, Italian, feminine, singular. Un livre, book. Louis, him. Un nez, nose. Un professeur, school teacher or professor. Une règle, ruler. Un stylo, pen. Un taille crayon, sharpener. Une trousse, pencil box. Voici, here is, here are. Voila, there is, there are.